Apakah ada bukti kuno bahawa nama pribadi Elohim Yahweh sudah dikenali dan sudah disebut-sebut oleh umat Israel zaman dahulu? Sejak dari zaman Kejadian, manusia sudah mengenal dan menyembah Yahweh. Kejadian bab 4 ayat 26 LT3. Dan bagi Set, seorang anak laki-laki telah dilahirkan baginya juga, dan dia menyebut namanya Enos. Maka orang mulai berseru dalam nama Yahweh. 1. Bukti tertua adanya tercatat. Nama pribadi Elohim yaitu Yahweh, berusia 2600 tahun ditemui tercatat pada Jimat Imulit abad ke-6 sebelum tahun Masehi, mengandungi dua pemberkatan yang terdapat dalam Kitab Bilangan bab 6 ayat 24 hingga ayat ke-26. Dua pemberkatan oleh Imam Harun. 2. Ianya ditemui oleh Archaeology University Tel Aviv di sebuah perkuburan keluarga di Yerusalem yang dibina dalam masa fase pertama, pembinaan bangunan ibadah Temple of King Solomon. 3. Jimat Imulit itu diukir dengan dua pemberkatan. Bilangan bab 6 ayat 24-26 ketika bangunan ibadah yang dibina oleh Raja Salomon masih berdiri dengan megahnya. Kerajaan masih diperintah oleh keturunan waris Raja Salomon. Kitab-kitab yang ditemui di Gua Qumran, Dead Sea Scrolls, belum lagi ditulis sekurang-kurangnya 400 tahun. 4. Ada nama Yahweh terukir dengan amat jelas pada jimat itu Amulet. Penemuan ini dilaporkan oleh Jerusalem Post 6, 28-86 dan 8, 9-86, 6-87, yang telah menerbitkan sebuah majalah, Reader's Digest. Oleh itu, ternyata tanpa keraguan bahwa nama pribadi Elohim ialah Yahweh. 5. Begitu banyak penemuan bukti akhirnya Merrill F. Unger berkata, Yahweh Tetragrammaton Ibrani secara tradisional. Kolos bab 2 ayat 8 diucapkan, Jehovah sekarang diketahui, diucapkan dengan benar, Yahweh. Rujukan, bukti inskripsional, baru daripada kedua dan pertama, Melania, sebelum Kristus, menunjukkan fakta ini. 6. Nama Yahweh tercatat lebih kurang 6.823 kali dalam kitab-kitab Perjanjian Lama. Sebenarnya, umat Israel sudah mengenal nama Yahweh sebelum pun mereka dibebaskan dari perhambaan di Mesir. Mereka diangkat oleh Elohim sebagai sebuah bangsa negara. Dan semasa mereka diberi petunjuk berjalan kembali ke tanah perjanjian, ini bermakna umat Israel dapat mengenal siapakah pencipta dan penebus yang sebenarnya melalui nama pribadi Elohim iaitu Yahweh. Wycliffe, Bible Encyclopedia 1975, volume 2, halaman 690, Moody Press, Chicago. 7. Menurut laporan dari The Interpreter's Dictionary 1962, volume 4, halaman 923, Abingdon Press, Nashville, berkata, sebutan bagi 4 konsonan Y, H, W, H, Tetragrammaton yang benar ialah Yahweh. Sebutannya tidak pernah hilang. 8. James Moffat memberikan komen pada pendahuluannya pada kitab Bible The New Translation 1935, Harper and Brothers. Dia menegaskan Yahweh adalah transliterasi yang benar dan sangat dikenali oleh para pembaca zaman moden melalui suatu bentuk sebutan yang salah iaitu Jehovah. 9. Yahweh, nama pribadi Elohim, wajib kita kembalikan kepada kedudukan yang sepatutnya di setiap kitab suci terjemahan yang selama ini telah menghapuskan nama ini lalu diganti dengan nama-nama para dewa Baal. Perbuatan khianat ini dilarang oleh Yahweh. Keluaran bab 23 ayat 13 LT3. Dan dalam segala hal yang telah kufirmankan kepadamu, haruslah kamu waspada dan janganlah kamu menyebut nama ilah-ilah lain. Hal itu janganlah terdengar dari mulutmu. Kitab suci telah memberitahu kita bahawa tindakan biadab
Itu adalah pekerjaan para nabi palsu, bukan dipimpin oleh Roh Elohim. Yeremia bab 23 ayat 26 LT3. Sampai kapan hal ini ada di dalam hati para nabi yang menubuatkan dusta? Ya, mereka dalam hatinya adalah para nabi pembohong. Yeremia bab 23 ayat 27 LT3. Yang berencana untuk membuat umatku melupakan namaku dengan mimpi-mimpi mereka yang mereka ceritakan seorang kepada sesamanya, sebagaimana yang leluhur mereka telah melupakan namaku karena Baal. Ke-10, telah ditemui timbunan manuskrip berkaitan dengan kitab suci. Di sebuah gua Qumran dikenali manuskrip Laut Mati. Misalnya, kitab Mazmur bab 119 ayat 59 sampai 64 yang merupakan koleksi kitab-kitab Ibrani yang bertarik 2000 tahun dahulu. Perhatikan nama Yahweh dalam skrip Ibrani zaman dahulu manakala teks selebihnya dalam bahasa Ibrani yang lebih modern yang digunakan pada masa itu. Nama Yahweh terdapat dalam scroll Laut Mati lebih 2200 kali. Gulungan Laut Mati ialah manuskrip agama Yahudi kuno yang ditemui antara 1946 dan 1947 hingga 1956. Gulungan Laut Mati ialah manuskrip agama Yahudi kuno yang ditemui pada 1947 dan 1959 di 11 gua berhampiran Khirbet Qumran di pantai barat Laut Mati. Mereka berumur kira-kira 2000 tahun, bermula dari abad ketiga sebelum Masehi hingga abad pertama selepas Masehi. Kebanyakan scroll ditulis dalam bahasa Ibrani dengan bilangan yang lebih kecil dalam bahasa Aram dan Yunani. Kebanyakannya ditulis pada kertas kecuali beberapa ditulis pada papirus. Sebilangan besar scroll terselamat sebagai serpihan, hanya sebilangan besar yang ditemui utuh. Namun begitu, para sarjana telah berjaya membina semula daripada serpihan itu kira-kira 950. Manuskrip berbeza dengan pelbagai panjang. Manuskrip terbahagi kepada 3 kategori utama, iaitu Alkitabiah, Apokrif dan Mazhab. Manuskrip itu terdiri daripada kira-kira 200 salinan buku Alkitab Ibrani yang mewakili bukti terawal untuk teks Alkitab di dunia. Saudara dan saudari, nama Elohim yang suci itu dikenali Tetragrammaton atau dikenali 4 huruf Yod Ha Waw Hi Wek WHD. Sebut Yahweh, nama pribadi Elohim ini sudah dikenali sejak dari kitab Kejadian lagi. Kejadian bab 4 ayat 26 LT3. Dan bagi Set, seorang anak laki-laki telah dilahirkan baginya juga, dan dia menyebut namanya Enos. Maka orang mulai berseru dalam nama Yahweh. Elohim Yahweh memperingatkan Musa bahwa namanya adalah Yahweh. Elohim kepada Abraham, Elohim kepada Ishak dan Elohim kepada Yakub. Di sini Elohim Yahweh memberitahu Musa bahwa dia adalah sudah dikenal dan disembah oleh leluhur Musa. Keluaran bab 3 ayat 15 LT3. Dan Elohim berfirman lagi kepada Musa, katakan demikian kepada Bani Israel. Yahweh, Elohim leluhurmu, Elohim Abraham, Elohim Ishak dan Elohim Yakub telah mengutus aku kepadamu. Itulah namaku untuk selama-lamanya dan itulah pengingat bagiku turun-temurun. Saudara dan saudari, Yahweh tetap Yahweh. Dia bukan Tuhan, God, atau Allah. Zaharia bab 14 ayat 9 LT3. Dan pada hari itu, Yahweh akan menjadi raja atas seluruh bumi. Yahweh lah satu-satunya, dan namanya pun satu. Yahweh, itulah satu-satunya nama pribadi Elohim, umat Israel dan umat Kristen. Umat Kristen tidak bertuhankan God, Lord, CS, Kurios, Domines, Allah, Tuhan, dan sebagainya. Yesaya bab 42 ayat 8 ILT3. Akulah Yahweh, itulah namaku, dan aku tidak akan memberikan kemuliaanku kepada yang lain,
dan pujianku kepada patung. Nama yang maha tinggi bernama Yahweh. Bukan Tuhan, Jod, Word, Allah, Theos, Kurios, atau Dominus, dan sebagainya. Mazmur bab 83, ayat 19, ELT 3. Dan biarlah mereka mengetahui bahwa namamu adalah Yahweh, bahwa engkau sendirilah yang maha tinggi atas seluruh bumi. Tiada sesiapapun diberi kuasa untuk menukar, mengubah atau menghapuskan namanya Yahweh, sebab ia kekal selama-lamanya. Mazmur bab 102, ayat 13 ELT 3. Namun engkau, ya Yahweh, akan bersemayam untuk selama-lamanya, dan ingatan akan engkau turun-temurun. Pada kesimpulannya, Yahweh adalah nama pribadi Elohim dan nama ini tercatat lebih kurang 6.823 dalam kitab-kitab Perjanjian Lama. Berdasarkan Kitab Keluaran bab 3, ayat 15, Yahweh mengakui bahwa Abraham, Ishak dan Yakub adalah menyembahnya. Yahweh sendiri telah bersaksi kepada Mus bahwa dia adalah Yahweh, Elohim kepada Abraham, Elohim kepada Ishak, dan Elohim kepada Yakub. Ini berarti Abraham, Ishak dan Yakub adalah penyembah-penyembah Elohim Yahweh. Artinya Abraham, Ishak dan Yakub tidak pernah menyembah kepada ilah-ilah lain sesembahan, bangsa-bangsa lain. Mereka tidak sembah Tuhan, God, Allah, Sies, Kyrios, Dominus atau sebagainya. Mereka hanya menyembah satu-satunya, Elohim yang bernama Yahweh. Saudara dan saudari, kewujudan bukti-bukti kuno ternyata umat Israel sudah lama mengenal dan menyembah Yahweh adalah suatu kesalahan besar wujudnya, tindakan menghapuskan nama Elohim Yahweh dari kitab suci terjemahan lalu digantikan dengan nama ilah-ilah lain. Keluaran bab 23, ayat 13, PLT 3, dan dalam segala hal yang telah kufirmankan kepadamu, haruslah kamu waspada dan janganlah kamu menyebut nama ilah-ilah lain. Hal itu janganlah terdengar dari mulutmu. Saudara dan saudari, terimalah berkat dari Yahweh. Yahweh memberkati engkau dan memelihara engkau. Yahweh membuat wajahnya bersinar atasmu dan bermurah hati kepadamu. Yahweh menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dalam nama Yahshua. Amin.